Dës Partner vu Venio srl presentéieren Pol 58 Leit dem Kaartnews. Gudde Moien, mir befannen eis hei op der Kartingspiste zu Mirecourt. Hei ass de Lenny an den Olivier. Mär hunn eis hei versammelt fir e wichtegen Training, well elo nächst Woch, nächste Weekend ass hei eng grouss Course vun der Championnat de France Kartmack a mär fannen elo Astellungen a lauter Saachen wou mer musse fannen fir datt mer vill méi schnell sinn. Also Olivier a Lenny, mär zéien elo eise Bilan op. Lenny, wat hues du da getest an alles? Wéi ass et dann haut gaangen? Bon, bei mir ass et ganz gutt gaang. Wéi ech scho gesot hunn, hat ech meng Beschtzäit gemaach an déi Beschtzäit ass just komm, well An mengem Team hunn se all u mengem Karting geschafft, si hunn aner Astellungen drop gemaach an dat huet mech da ganz zefridde gemaach. Et war och eng Session am Reen, déi mer net esou vill Spaass gemaach huet, mee soss war alles gutt. An du Olivier, wéi hues du dann den Dag haut fonnt? Ech hunn haut am Reen och vill probéiert. Ech hu probéiert an de Kéieren éischter Gas ze ginn, awer dat huet net geklappt. Ech hu mech ganz Zäite gedréit an dunn hat ech bei de Minimmen e bëssen och bei deene gespillt. Jo. Dat heescht du hues einfach vill Saache getest. Deng Mekanoen hunn dann och warscheinlech vill un dengem Kart geschafft, datt s de besser Zäite kriss an einfach vill méi schnell gëss an weider kënns. Wéi gesäis du dat dann? Jo dat stëmmt och. Se hunn och vill dru geschafft an Astellunge gemaach, se hu mer de Pignon gewiesselt. Virdrun huet et jo bësse gereent. Wéi, wat hues de da léiwer, Reen oder dréchen? Reen. A wisou hues de de Reen léiwer? Dat weess ech selwer net, well. A Lenny, du, virdrun war et jo Reen, wéi ech beim Olivier scho gefrot hunn. Wat hues du da léiwer, Reen oder dréchen? Ech hunn dréche léiwer, well Reen ass esou, du rutschs ëmmer, du dréis dech ëmmer an dat bréngt näischt. Also mär kënne jo nach elo keng Reepneuen drop, mä mir hunn nach Slicks, fir datt mer einfach de Budget e bësse méi kleng halen a mat de Reepneuen, a mir solle mol léiere mat de Slicks eens ze ginn, éier mer op d'Reepneue ginn. Jo, et ass eebe esou, dat heescht du léiers e bësse besser den Handling kenne vum ganze Kart an ech fannen dat och ganz flott. Wéi fannt Är et? Jo, ech fannen dat och flott. An du? Jo, ech fannen dat och mega flott. Voilà. Bëssen éischter bremsen, méi schnell de Karting dréien, fir dass de Camion éischter op de Gas kënnt. Well de Motor ass do esou déif an d'Touren, all Meter wou mer éischter um Gas sinn ass gewonnen Zäit. A beim Lenny ass et déi heiten, do ass et einfach, do muss du probéieren. Vu méi baussen. Jo, vu méi baussen unzesetzen. Du gesäis och hei, kuck dem Paul seng Linn, dee fält vill méi vu baussen un. Wann e vu méi baussen usetzt, da kann en natierlech och méi schnell rarulle loossen, opmaachen a méi schnell um Gas sinn. Also Lenny déi lescht Kéier, Paul déi zwou lescht Kéier. Wa mer dee Cocktail zesumme kréien, da knallt et. De Paul Leiter an de Gilles Linster hunn elo hir puer Kilometer um Vëlo erof. No dëse Kilometer konnt de Gilles Linster dem Paul Leytem e puer gutt Fitnessübunge weisen. Ugefaange gouf mam décke Ball, wou de Paul säin Equiliber getest huet an sech dobei dee richtege Punkt huet misse sichen, mat deem e ka kommunizéieren, wann de Kaart sech beweegt oder ass der Rei danzt. Laut Gilles ass dësen Equiliber och wichteg, mat deem e ka kommunizéieren, wann de Kaart sech beweegt. An du koum dëse klenge roude Géigestand un d'Rei, deem de Paul och d'Gefill soll ginn, de Volant vun sengem Kaart an der Hand ze halen. Mam klenge. klenge Ball konnt d'Beweegung vun de Been fir Brems a Gaspedall a Beweegung gehale ginn, sou wéi d'Hänn sech selwer konzentréieren an de Bléck vum Pilot no vir geriicht ka sinn. Kleng Dénger, déi mer elo haut maachen, erkläert. An jo, Vëlo fuere war mer elo schonn, dat heescht mir si elo waarm. Da kënne mer elo ufänken e bësse ze trainéieren. Dat ass dat, wat mer haut maachen. Mir maachen ni ze vill, well et huet kee Wäert fir sech annerhallef Stonn, eng Stonn freck ze maachen. Et ass einfach wichteg, dass mer et maachen an dass mer lues awer sécher ëmmer e bësse méi Gläichgewiicht fannen an dann eben nei Tricker derbäi maachen an ëmmer erëm eng nei Informatioun fir de Kapp, fir dass en, dass en einfach ëmmer méi wiisst a Saache koordinéieren an all déi Dommheeten. Ech hu mäin Dag ganz gutt fonnt haut, just bis op déi lescht Seance. Do do war ech an d'Gras gefuer, du hunn ech mech gedréint an wat mech da bësse rose gemaach huet, well ech war an där Seance ganz schnell hunn ech fonnt an jo soss war den Dag haut ganz gutt. Also mäin Dag haut war ganz gutt. Ech sinn 8 fort gefuer, hat mech an deenen zwou leschte Seancë leider gedréint. An der leschter war de Gas hänke bliwwen, du sinn ech an ee gerannt, dunn hunn ech mech gedréint. An déi zweet lescht war viru mer, hat een sech gedréint, do war deen aner drop geflunn. Do hunn ech nach zwar rechtzäiteg gebremst kritt, mee dee vun hannen ass mer erop gerannt. Du war de Pachot gerannt an du war et, jo, war ech ganz hannen an du krut ech natierlech nach eng Strof derbäi. Jo, an du sinn ech vun 8 fortgefuer an jo, ech hunn awer eng gutt Zäit awer an dësem Weekend kritt. Also ech sinn vun de Moien un ganz zefridden mat eisem Klengen, mam Lenny, wou ech dann och Mecanicien sinn. Ech dann de ganze Weekend am Asaz si fir fir de Kart riicht anzestellen, datt en och datt en och am Fong fuereresch gutt do steet. An jo, am Fong mam Lenny schaffen mécht mer och extrem vill Spaass, och mam Pol déi ganz Zäit. An jo, mir hunn wierklech vun de Moien un vill geschafft an och schéin gutt Astellunge fonnt an mir hoffen, datt mer elo mam Feedback den Owend nach vun deenen zwee Piloten muer nach méi séier ginn an datt mer da kënnen muer no vir fueren, méi wäit no vir fueren an datt mer da villäicht och um Podium stinn. Mä ech maachen e klenge Resumé vun haut vun eise Piloten. Mir waren mam Zoé, hate mer Pole Position kritt. Dat heescht, alleguer déi Tester wou mer gemeet hunn déi lescht zwee Deeg, déi hunn wierklech zougeschloen. Mir hunn wierklech de richtege Reglage fonnt. Elo geet et drëms, d'Pneuen e bëssen ze schounen, datt mer nach genuch Pneuen an der Finall hunn, fir dann do zouzeschloen. Et huet elo an de Manchen qualificatif huet et, ass et op zwee zeréckgefall, mä dat ass elo net dramatesch. Mir mussen einfach nëmme elo Pneuen kucken, e Reglage ze fannen, fir d'Pneuen wierklech ze schounen, datt mer an der Finall och kënnen eng Kéier zouschloen. Mat eisen zwee klenge Cadeten, do si mer e bëssen zeréckgefall. Mir haten do wierklech geduet, ënnert deene 5 éischten eis ze etabléieren. Mir hunn do, wou de Piste ass ëmmer besser ginn, do si mer mat de Reglagen e bëssen hannendra komm. Lo geet et drëms an de Manchen do och erëm d'Léisung ze fannen, dass mer do erëm no vir kommen. Wéi gesot, d'Zil ass dann de Virnewéischt an ech hoffen, dass mer dat och erreechen. An an der Finall zielt et, dat heescht mir hunn nach e bëssen Zäit bis muer de Mëtten an dann hoffen ech, dass mer gutt do ukommen. Also ech sinn haut mat mengem Dag zimlech zefridden. Ech sinn déi éischt Kéier op eng Pole Position komm am Chrono, da vun der éischter Plaz fortgefuer, just eben de Start war net esou gutt. Ech hu meng éischt Plaz verluer, sinn dunn Zweete ginn. A bei der zweeter Manche war genau dat nämmlecht, och erëm de Start net richteg hikritt an op der zweeter Plaz ukomm. Mee soss sinn ech awer ganz zefridden mat mengem Dag. Ech hunn meng éischt Pole gemaach an sinn an den Top 5 bliwwen. Dat war mäin Zil fir haut. Jo, haut si mir mat de Training faerdeg, mat déi zwee éischt Qualifikatioun och faerdeg an och Chronoen. Jo, Chronoen sinn e bëssen net esou gutt gekomm, well ech hat e kleng Feeler gemaach. Ech sinn net mat déi schnell matgefuer. Jo, an elo hu mir zwee Manchen Qualif, wou mir wierklech vill rattrapéiere mussen, fir e gudde Klassement ze kréien. Jo, déi éischt Manche war ganz gutt, mir hat just kleng Problemer mat dem Moto, well de Moto net esou schnell war. Jo, a elo déi zweet Manche, jo, war wierklech super. Mir hunn de gutt Astellung gefonnt a jo, mar kucke mir wéi dat geet. Jo, haut war e bësse gutt geet. De Chrono war jo positiv, mä mä Meccano hat gemengt well well war bëssen Wolleken an hien hat gemengt dat reent, mee dat huet net gereent an mäi Chrono war net sou gutt, ech sinn Néngte gekomm an mäin Qualifikatioun sinn ech Siwente gekomm, ech hu e bësse gerutscht, mee ass net sou schlëmm. An déi zweet Qualifikatioun sinn ech siwente gekomm nach eemol an war do war gutt. Lescht Kéier war et bësse méi gutt, jo an jo.